Oscar. Usemsebenzini emsebenzanga. Tata sewulixesha lokuba mandilungisele kuya emsebenzini ngoku. Sithone ixesha lokuba sihlala abantu abethu ke sibe ngumndeni. Hayi tata sobuye siyithethe phi ixesha lomsebenzi ngoku. Bantu abamane axeleswa ngomengakathi ijabule kumsebenzini. Nimenzele. Mama athi ngokudlisa emsebenzini. Ngizani Kenya nobaleke esikolweni. Hayi tata sizibaleke naxa esikolweni. Ntombam, ubezela. Lisa, usithatha mama go ngapha manje. Ayo. Lisa uthesela amanzi mama yakho umhlanga. Okay. Hayibo henina nathi nindibazisa utata nawathoma izandla amanzi. Lisa, hayibo kalezi mama udinga amanzi okuhlamba ka yintoni? Mama. Tata fika awusibanze ba late. Namadala thashushu. Yo hayi wena. Hayi khona ikhalaza, kwani ikhalaza. Utata ka endlini lena. Yo, hayi. Lisa, utheni ulala eklasini xa khona mna? Xolo mama, ayinokuphinde yenzeke. Hamba eklasini. Asiba kuqhubeka ntoni ngawe? Nyamezela mntwana, uzothi uqhele lento kwabaningi izosa. Yo haya akazimizela kwantoni usisi wakho azimizela kwanto usisi wakho. Yo ufanele uphinda neclass utholwe nanguwe. Xa buxelele ubungayiphindi neclass buwe phinde futhi ngisisami lo ndithanda nje ndithetha nawe.
Wayichoma andiqhele kwenzuku sathina. Andiqhela ngonje. Konomise bekubizelana. Hayi ke ukuthena ndibuza imibuzo enjena nana. Kwathi ngizoqala ngompi ndiye kompi ngoku. Kutheni ndandibuza le mbuzo nje? Yitshoni xa ningandifuni ndihambe. Hayichomi. Ufuni Chomi. Yena mfethu nange la mntana usithi Ya. Emfowam, uyabo kwamntwana. Yo, abokani uzoyizuza lapha. Oh, uzixelela igqita nanokuthi umama wakho kube eyimisi nayo ufana bayimisi. Oh, we, osathule xa kujamela uthethe wedwa. Amathile nanibongela ngifuna ukujola nalamntana. Ambozi vela kodwa yu. Yami amathile ngincama. Kawuye mjabethu uzivela. Mela. Hayi, njani? Right njani? Uthethe ngento abawu. Songalisa mangathanda yabo. Uthetha wedwa kawo. Songalisa ungabanaka abantu babathini. Ufuna usipende ixesha lami ngalo. Ufuna sijoke. Uyajira. Jonga uyaphi ngoku? Bese ukuxelela. Futhi amadlozini asebenza. Uzathini mfowethu? Yabo ngoku ngabuya sekuthwacise nobuso aniyithanda into lotwala yenza pha kuwe mfowami. red card ngakuwe. Njengani bafethu yabona mntana ufuna umkhupha kulele vela kuyo ngizamxelela indaba zakhe lapha kuyisikhopo Ndiyaphakula qwetha. uyothini kwiqhetha Ubona into yenze eklasini. okay njam Ubona into yenze eklasini kum. Uyigqizayo. andizibe ndizeni mna mandibendiye Fethu sukuma utshone kumntwana angasidalela Sobani. angasijwayela amapheyinti lana. Awu bafo. wena uthe ngathula ndifuna uthetha nawe wena ndocimba fast uba wena uyasazi apha uzozidala apha umama wakho noma ngale titshala awungendawo wena sozibe yititshala and sulibali ba oko uphinda ne-grade A1 oko ngokuthi athanda umntako wenu hayi babe ndinguwe mna ngeve ndihlale phandle siyeke isikolo because akho nto ndiyenzayo akho nto ndiyibonayo uba iyaphuma kuwe iyafunda cha eyiphindi class loka nonyaka awuzuba imisi ndikuxelele mnje ubona umama wakho imisi uyasizingela ubafati uba wena uthe hayi sisi udown man ndazi noba ngathina isuka Hayi man, ungiqhela wena. Uhambe mama